Οι εκπαιδευτικοί στην Ελλάδα εδώ και 2 χρόνια δίνουμε πολύ σκληρούς αγώνες ενάντια στην αξιολόγηση που προσπαθεί να περάσει η κυβέρνηση της δεξιάς. Και για μας ήταν ένας φάρος ελπίδας οι αγώνες οι δικοί σας στη Γαλλία. Όπως τους παρακολουθούσαμε και από το διαδίκτυο, αλλά και όπως μας μεταφέρθηκαν από τους συντρόφους. Το ερώτημα είναι, πέρα από το συνταξιοδοτικό, ποια ήταν τα βαθύτερα αίτια που κατέβασαν όλο αυτόν τον κόσμο στον δρόμο? Tu te rappelles, le matin à Douai, on discutait pour l'évaluation, pour les luttes contre l'évaluation d'enseignants. C'est 2 ans qu'il y a que cette lutte est durcie. Pour les enseignants, les luttes françaises étaient un feu pour eux. Comme exemple, c'était très fort. Les enforcer. Quels sont les plus profonds raisons que tout ce monde luttait en France? C'était seulement les retraites. Il y avait des raisons plus profondes. Oui, d'accord. Alors, une longue histoire. Alors, oui, effectivement, aujourd'hui en France, on vit un moment où il y a plusieurs éléments qui se télescopent. Hein. On a une paupérisation des travailleurs et des travailleuses, voilà, avec l'inflation pour les raisons qu'on connaît, la guerre, etc. Le pouvoir d'achat des travailleurs et des travailleuses en France a énormément baissé les 5 dernières années. Là, ça encore plus. Ça, c'est un élément. Donc la partie financière. Et ensuite également le fait qu'on est depuis 30 ans dans une succession de gouvernements qui mettent en place les mesures néolibérales, avec des réductions drastiques de moyens pour les services publics, ça d'une part, mais également une réduction, donc ça c'est pour le public, mais aussi une réduction de coût du travail, même si c'est pas le travail qui coûte, c'est le capital, mais bon, le coût, et du coup avec une réduction du nombre de travailleurs et travailleuses dans tous les secteurs professionnels pour réduire les coûts. Ça amène une souffrance au travail qui est importante, aussi bien dans le privé que dans le public. En toile de fond, le management et le manque de moyens, et également la perte de sens du travail. Ça, c'est un facteur. Ensuite, il y a eu aussi le Covid. Je pense que c'est pas anodin. Le Covid, c'est une expérience collective. Tout le monde l'a vécu. On a vécu une fermeture. Pendant 2 mois, on n'a pas pu sortir. Et 2 ans. Non, mais 2 mois, il y a eu le confinement. Pendant 2 mois, vraiment le confinement où on pouvait sortir qu'avec des autorisations, etc. Et le Covid a mis en évidence qu'on a besoin de services publics, d'éducation, de santé. Il y a eu une évidence presque physique, hein, parce que les conséquences des mesures néolibérales dans les systèmes de santé ont fait que le système de santé publique n'avait plus la structure nécessaire pour faire face à une pandémie. Il y a
une étude qui prouve que si le Covid, il y a 30 ans, avec l'hôpital public d'il y a 30 ans, il n'y aurait pas eu le nombre de morts qu'il y a eu. Voilà. Vas-y, c'est beaucoup de choses. Voilà, oui, c'est une question très, très ouverte. Λοιπόν, υπάρχουν οικονομικοί παράγοντες που συνεισέφεραν στη συσσόρευση αυτού του θυμού, εν πάση περιπτώσει, που είναι η φτωχοποίηση των εργαζομένων και ότι επέφτει συνεχώς η αγοραστική δύναμη με τον πληθωρισμό εκεί και τα λοιπά. Τα 5 τελευταία χρόνια η αγοραστική δύναμη πέφτει συνεχώς. Τώρα υπάρχουν 30 διαδοχικά χρόνια μέτρα που μειώνουν τις δημόσιες υπηρεσίες. Υπάρχει μείωση του κόστους εργασίας. Υπάρχει μείωση του αριθμού των εργαζομένων στο δημόσιο και γενικά στο δημόσιο τομέα υποφέρει ο κόσμος. Έχει χαθεί η έννοια της εργασίας, ας πούμε, στο κεφάλι των ανθρώπων και πέρα από όλα αυτά ήρθε και προσθέθηκε ο COVID που στους 2 μήνες που ήταν εντελώς περιορισμός και εγκλεισμός κατάλαβε ο κόσμος ότι υπάρχει ανάγκη του δημόσιου τομέα, κυρίως στον τομέα της υγείας, ότι δεν υπήρχαν πια υποδομές που υπήρχαν παλιότερα και μάλιστα υπάρχει μια μελέτη η οποία λέει ότι αν ο COVID ήταν 30 χρόνια πριν, οι υποδομές που υπήρχαν, με τις υποδομές που υπήρχαν, οι θάνατοι θα ήταν πολύ λιγότεροι. Πολύ σημαντικό. Να ρωτήσουμε τώρα, οι εκπαιδευτικοί πώς βίωσαν το κίνημα αυτό, πώς συμμετείχαν, μέσα από ποιες μορφές συμμετείχαν, αν έκαναν συνελεύσεις, αν οι συνελεύσεις ήταν ξεχωριστές του κάθε σωματείου ή ήταν κοινές αναγκαιογραφικές περιοχές, ας πούμε, αν συμμετείχαν στις απεργίες, στις διαδηλώσεις. Les enseignants, comment ont vécu tout ce mouvement? Ils faisaient des assemblées par département, plus grandes assemblées. Ils participaient aux démonstrations. Qu'est-ce qu'ils faisaient comme enseignants? Alors, la participation aux grèves des enseignants a été très importante. Il y a eu des jours où il y a eu 90% de grévistes. Hein, vraiment. Voilà. C'est, avec donc des blocages d'établissements. Hein, il y a eu des assemblées générales aussi de travailleurs de l'éducation, mais aussi des assemblées générales interprofessionnelles de quartier ou de... ça, c'est une chose. Après, je pense non, mais c'est un constat, les travailleurs et travailleuses de l'éducation, on a cette idée qu'on n'arrête pas l'économie. Donc, souvent, ce qu'il y a eu, c'est que les plus militants et militantes aller au piquet de grève des bus ou des trains ou des autres secteurs professionnels qui arrêtent plus l'économie, plus visible que nous, les écoles. Je ne partage pas cette idée. Je pense que nous, en tant que travailleurs de l'éducation, on arrête l'économie parce que les enfants à la maison, les travailleurs, ils ne peuvent pas aller au travail. Donc, mais bon. Mais je pense que c'est assez fort chez les enseignants et les enseignantes. Et après, il y a eu pour les enseignants et les enseignantes, il y a eu beaucoup de revendications parce que les conditions de travail des enseignants et des enseignantes se sont énormément dégradées, surtout les 5 dernières années, avec des départs à la retraite non remplacés, avec... des précaires, des contractuels et plus de fonctionnaires. On arrive presque à 40% de contractuels, ce qui est assez nouveau dans l'école, dans le premier degré. C'est quelque chose qui est apparu il y a 4-5 ans. Avant, il n'y avait pas ça.
Et puis, nous, les enseignants et enseignantes, on a les enfants qui vivent des situations familiales très difficiles. C'est nous qui recevons et qui gérons les enfants qui viennent avec des problématiques voilà, de parents au chômage, de problèmes sociaux, etc. Donc je pense qu'on est très percuté par la crise globale et avec en plus des mesures institutionnelles où il y a de plus en plus de pression. Voilà, de pression d'évaluation, de pression administrative, etc. Hein. Voilà, en gros, c'est ça, mais nous... Oui, Pardon. Λοιπόν, στις απεργίες είχαν συμμετοχή μέχρι και 90% στις μεγάλες απεργίες. Κάνανε, εκτός από αυτά, κάνανε μπλοκαρίσματα των δομών, συμμετείχαν στις διεπαγγελματικές συνελεύσεις των τοπικών τομέων, ας πούμε, αλλά έχουν την αντίληψη, η εκπαιδευτική, που δεν τους συμμερίζεται η ίδια, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει διαδεδομένη αντίληψη, ότι οι ίδιοι δεν σταματάνε την οικονομία, δεν μπορούν να τη βλάψουν, και γι' αυτό πολλές φορές πηγαίναν με πικέτες, με λεωφορεία και με διάφορα μέσα για να βοηθήσουν άλλους κλάδους. Τώρα οι διεκδικήσεις τους, tu as dit que les revendications des enseignants n'ont pas si fort. Si, non, justement, qu'en plus, il y a des problématiques et que en allant manifester contre la réforme des retraites, c'est contre les mesures du gouvernement dans sa globalité, en fait. Ça va. Οι διεκδικήσεις τους πάνε έτσι κι αλλιώς πέρα από το συνταξιοδοτικό, γιατί έχουν κάνα τέταρτάκι. Πολύ ευχαριστούμε. Πάνε έτσι κι αλλιώς πέρα από τις συντάξεις, γιατί έχουν πάρα πολλά προβλήματα, έχουν θυγεί πάρα πολύ από την κρίση, έχουν πολλές αποχωρήσεις, που εδώ είναι. Το 40% περίπου είναι συμβασιούχοι και όχι μόνιμοι. Πέρα. Με 7 ετή. 7 χρόνια αυτά από το πρωί στην Deutsche. Σε 7 χρόνια υποτίθεται το κράτος τους μονιμοποιεί, αλλά βρίσκουν διάφορους τρόπους και δεν τους μονιμοποιεί εύκολα. Αξιολογούνται για να μονιμοποιηθούν. Όχι, νομίζω. Δεν είχε πει ότι γίνεται αυτόματα. Αλλά τέλος πάντων έχουν έναν επιθεωρητή. Τώρα αυτή ήταν ολόκληρη κουβέντα το πρωί. Και δέχονται και πολλά παιδιά. Δέχονται τα παιδιά, καταλαβαίνουν δηλαδή την κρίση και μέσα από τα παιδιά που έρχονται στο σχολείο, γιατί είναι παιδιά με πολλά οικογενειακά προβλήματα, κοινωνικά προβλήματα, με άνεργους γονείς κτλ. Και όλη κρίση. Ναι, το πρωί είπε ότι υπάρχει αξιολόγηση περιοδική από τον επιθεωρητή που απλά δίνει τους μπόνους. Ναι, τώρα κάνουμε τη συζήτηση στην πρωινή, θα θέλουμε 2,5 ώρες. Ναι, υπάρχει ένας επιθεωρητής που απλώς επισπεύδει κάθε 3 χρόνια παίρνουν μια αύξηση τα κλιμάκια τα δικά μας. Και αν έχουν καλή αξιολόγηση, πάνε πιο γρήγορα μισθολογική αύξηση. Αλλά παρόλα αυτά πάνε να αξιολογήσουν τώρα και σχολεία. Είχε πει το πρωί ότι πάνε να αξιολογήσουν και τα σχολεία και να κάνουν μια διπλή αξιολόγηση. Τέλος πάντων. Αυτό τώρα το πρωί είναι πάρα πολλά. Ναι. Εδώ και 2 δεκαετίες τουλάχιστον γίνεται μια προσπάθεια να καταργηθεί το άρθρο 16 του Συντάγματος που απαγορεύει τη λειτουργία ιδιωτικών πανεπιστημίων. Στη Γαλλία, από την άλλη πλευρά, υπάρχει μια μακρά παράδοση της δημόσιας εκπαίδευσης. Έχει ένα από τα μεγαλύτερα δίκτυα δημόσιας εκπαίδευσης στην Ευρώπη. Σήμερα ποια είναι η τάση για την εξέλιξη αυτού που ονομάστηκε στη Γαλλία λαϊκό σχολείο, École laïque. Alors, ici, il y a on met beaucoup d'efforts, il y a quelques années, de supprimer l'article 16 de notre
Code de l'éducation. Non, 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 code de l'éducation. Le un instant. La Constitution. D'accord. C'est un article, l'article 16 de notre Constitution, qui ne permet pas d'avoir d'université privée. En France, vous avez une tradition, une longue tradition sur la faculté publique. Qu'est-ce que c'est cette école laïque, hein? Qu'est-ce que c'est ça L'école laïque. L'école. En fait, le principe, enfin la base de l'école, les fondements de l'école, c'est l'école républicaine, qui est liberté, égalité, fraternité, et la question de la laïcité, c'est quelque chose de fort dans la société française. 1905, séparation entre l'Église et l'État. Bon, ça. Et après, la question de la... Tu peux répéter ça? Bien sûr. La faculté laïque, c'est pas la faculté, c'est l'école. C'est l'école. Ouais. La laïcité, elle est basée sur la loi de 1905 de la séparation de l'État et de l'Église. Η λαϊκότητα που λένε προέρχεται από το 1905 που έγινε ο διαχωρισμός εκκλησίας-κράτους. Par contre, nous, en tant qu'enseignants et enseignantes, en tant que travailleurs de l'éducation, on est confrontés à le fait que les classes populaires aujourd'hui en France, elles ne sont pas catholiques, elles sont musulmanes. Voilà, parce que les classes populaires, c'est les filles des migrants et de réfugiés et de deuxième ou troisième génération des migrants des anciennes colonies, Algérie, Maroc, etc. Donc, qu'est-ce qui se passe? Et aujourd'hui, il y a la question, il y a une loi. En fait, le gouvernement, à travers la justification de la laïcité, il va stigmatiser les familles musulmanes. D'accord? Il y a la loi de 2004 qui interdit aux mamans voilées d'accompagner les sorties scolaires. D'accord? Il est interdit pour une enseignante d'être voilée, d'avoir aucun symbole religieux. D'accord? Bon. Ça, c'est quelque chose de compliqué. Pour nous, notre camp social, la question de défendre les classes populaires, mais en même temps, il y a la question de la religion, en même temps, la laïcité, enfin, toutes les fêtes religieuses catholiques, c'est des jours fériés, en fait, mais pas pour les musulmans. Voilà. C'est pas facile. Δεν είναι εύκολο το λαϊκό σχολείο, γιατί πάει να το εκμεταλλευτεί η κυβέρνηση και στην ουσία να επιτεθεί στον κόσμο και κυρίως στους μουσουλμάνους. Λέει ότι τα παιδιά στα σχολεία είναι, στα λαϊκά σχολεία τέλος πάντων, τα λαϊκά όχι με την έννοια που λέμε πριν, ο κόσμος θα πούμε, είναι πάρα πολλά που προέρχονται, που είναι μετανάστες ή πρόσφυγες, γιατί αυτοί έχουν τρίτη γενιά από το Μαρόκο, από τις πρώην απεργίες Αλγέρι κτλ. Επομένως η κυβέρνηση πάει να πατήσει στο νόμο που έκανε το 2004 που απαγορεύει τη μαντίλα να τη φοράνε και απαγορεύεται να πάει να συνοδεύσει το παιδί στο σχολείο μία μάνα που είναι με τη μαντίλα ή απαγορεύεται οι δάσκαλες να φοράνε μαντίλα και γενικά να μην υπάρχει κανένα σύμβολο θρησκευτικό. Αλλά αυτό το κάνει βεβαίως για τους μουσουλμάνους, γιατί ας πούμε τα θρησκευτικά σύμβολα των καθολικών ή οι θρησκευτικές ας πούμε μέρες των καθολικών είναι και οι μέρες αργίας. Επομένως τους καθολικούς τους δέχεται και τα σύμβολα ας πούμε των καθολικών, αλλά απεριθωριοποιεί τα σύμβολα των μουσουλμάνων. Και γι' αυτό το θέμα τώρα της λαϊκότητας
είναι, λέει, πολύ περιπεπλεγμένο, ας πούμε, για να μπορείς να απαντήσεις τόσο εύκολα, γιατί χρησιμοποιεί η κυβέρνηση για να πάει εναντίον στους μετανάστες. Ναι, είναι κατανοητό. Υπάρχει μια κατηγορία, μια μομφή που απευθύνει εναντίον των εκπαιδευτικών στην Ελλάδα η κυβέρνηση, ότι παντού στην Ευρώπη και παντού στον κόσμο υπάρχει αξιολόγηση των εκπαιδευτικών και δεν υπάρχει μόνο στην Ελλάδα. Κατάλαβα από την αναφορά που κάνατε πριν, χωρίς να θέλω να επαναφέρουμε όλη την πρωινή συζήτηση, ότι υπάρχει μια μορφή αξιολόγησης που μπορεί να αξιοποιήσει ένας εκπαιδευτικός για να επιταχύνει τη μισθολογική του εξέλιξη. Πέρα από αυτό, αυτή τη στιγμή, ας αφήσουμε τα σχέδια που θέλουν να προωθήσουν, αυτή τη στιγμή στο γαλλικό εκπαιδευτικό μοντέλο η αξιολόγηση είναι το κέντρο βάρους της καθημερινής λειτουργίας του σχολείου, όπως ας πούμε στην Αγγλία, στον Καναδά, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στη Νέα Ζηλανδία. Alors, le gouvernement grec blâme les enseignants grecs en disant qu'ils refusent l'évaluation, mais pourtant l'évaluation est dans tout le monde. En Angleterre, en Nouvelle-Zélande, etc. En France, cet instant, il y a une évaluation qui pèse dans le jour quotidien. Évaluation des élèves ou évaluation des enseignants? Tout, Et à travers l'évaluation des élèves, on évalue les enseignants, évidemment. Των εκπαιδευτικών, των μαθητών και τις δύο. Των εκπαιδευτικών. Και των δομών, γιατί έχουν πίζα, μας λόγω το πρωί. Ναι. D'enseignants, l'évaluation d'enseignants. Il y en a maintenant. Alors, il y a... Alors, c'est ce que j'avais expliqué. On a ce qu'on appelle les inspections, voilà, hein, pour la carrière, et tu montes d'échelon, l'inspecteur vient voir comment tu fais classe, tu as une note, ça c'est une chose. Mais on a les évaluations d'école qui ils sont avec donc inspecteurs, un autre enseignant d'une autre école, il y a même des parents, pour venir voir comment fonctionne l'école. Ça, c'est une chose. Mais également, on évalue indirectement les enseignants également avec ce que le gouvernement veut mettre en place maintenant, c'est le pacte, justement, où, en fait, on contraint l'enseignant, il faut qu'il accepte certaines choses, et perdre sa liberté pédagogique, hein, ça c'est important. Et mais pour l'instant, on arrive à combattre un peu l'évaluation proprement dite. Après, c'est une évaluation plus perverse, je pense, et indirecte, parce qu'à travers les évaluations des élèves, les évaluations nationales, qu'on a en finir maternelle, CP, et avant d'aller au collège. Et vraiment, c'est très lourd, c'est toute une semaine d'évaluation nationale, machin. Quelque part, il y a une évaluation de l'école indirectement, bien sûr, parce que les résultats, etc. Nous, syndicalement, on appelle au boycott de ces évaluations. Et après, je vais... Vas-y. Υπάρχει ένας επιθεωρητής, σε βάση περιπτώσει, αλλά δεν είναι κάτι το σοβαρό. Δηλαδή, αυτό που λέμε ότι με αυτόν τον τρόπο τους δίνει κάποιες συμβουλές κτλ. Και μπορεί, αν κάνει μια θετική αξιολόγηση, ένα θετικό σημείωμα, να πάνε πιο γρήγορα τα κλιμάκια και να έχουν μια μισθολογική άνοδο νωρίτερα. Αυτό υπάρχει, υπάρχει μια αξιολόγηση από συλλόγους γονέων, από διάφορα πράγματα, τα οποία όμως εντάξει, λένε τη γνώμη τους και ας πούμε δεν είναι κάτι το σοβαρό. Υπάρχει όμως, τώρα θέλει να φέρει ένα σύμφωνο
στα σχολεία, που να γίνεται μια έμεση αξιολόγηση μέσω των επιδόσεων των μαθητών και να τους επιβάλλει διάφορα πράγματα τα οποία τους στερούν την παιδαγωγική ελευθερία. Θα πρέπει να τους λέει ακριβώς τι να κάνουν. Και αυτό μέχρι στιγμής τον μποϊκοτάρει. Η ερώτηση, δεν το κάνω πιο απλό, επιθεώρηση στην τάξη υπάρχει? Δηλαδή, να σε παρακολουθήσει να κάνεις μάθημα. Αυτός ο inspecteur που λέει ο επιθεωρητής το κάνει αυτό, αλλά δεν έχει το αποτέλεσμα που βάζει στην Ελλάδα. Il y a une inspecteur qui va voir comment... Ώστε να βαθμολογήσει όμως. Oui. Alors, théoriquement, tous les 3 ans, voilà. Κάθε 3 χρόνια, θεωρητικά. Mais bon, il n'y a pas assez d'inspecteurs, voilà. Et maintenant, c'est plus passé et c'est il y a l'inspecteur te fait un point sur la carrière, quoi. Ça s'appelle, oui, c'est une inspection. Oui. Του κάνει κάποια σύσταση, ας πούμε, για την καριέρα σου. Μπαίνει κάθε 3 χρόνια μια φορά ένας επιθεωρητής και σου κάνει μια σύσταση για την καριέρα σου. Δεν γίνεται κάτι άλλο με αυτό. Και αυτό, αν είναι θετικό, μπορεί να πας πιο γρήγορα. Après, historiquement, on refuse l'inspection, voilà. Et il t'arrive rien. Si tu es fonctionnaire, il t'arrive rien. Ce qui se passe, c'est que tu vas progresser dans le tableau de moins vite. Et ton salaire, il va pas augmenter. Αυτό που λέγαμε. Ton avancement est plus lent. Εκείνη η ίδια, ας πούμε, δεν δέχεται να πει. Και άρα σημαίνει όμως ότι μένει πιο καθελωμένο. Άλλο που τον δέχεται, μπορεί να πηδήξει και 2-3 κλιμάκια και να πάει πιο γρήγορα. Parce que c'est complètement infantilisant. Ο διευθυντής ή η διευθύντρια του σχολείου είναι το αφεντικό ή ο σύλλογος διδασκόντων έχει ένα κυρίαρχο ρόλο, ας πούμε? Αυτό μας το είπε το πρωί. Είναι ίσως πρώτος μεταξύ ίσων, αλλά τώρα πάει να τον κάνει αφεντικό. Αυτό μας είπε το πρωί. Ναι. Ότι πριν ήταν συνάδελφοι, απλοί συνάδελφοι, είχε ένα μικρό επιδοματάκι γιατί είχε παραπάνω φόρτο εργασίας, αλλά δεν είχε τίποτα άλλο. Τώρα όμως λέει ότι πάει να περάσει μία τροποποίηση της κατάστασης που να τον κάνει ιεραρχικά ανώτερο. Δηλαδή να μπορεί να κάνει υποδείξεις. Όχι αξιολόγηση όμως, απλά να είναι. Ναι, αλλά να είναι οι υποδείξεις του να είναι κάπως υποχρεωτικές, ας πούμε, να σου στερεί την ελευθερία. Εγώ έχω να κάνω μια τελευταία ερώτηση, αν έχεις να ρωτήσει κάτι. Όχι μόνο αυτό, κάτι που το ρωτήσαμε το πρωί. Πώς είναι η αναλογία παιδιών στην πρωτοβάθμια, στα δημοτικά. Παιδιών αναδάσκαλο στην τάξη, ποια είναι δηλαδή τα όρια και ποιος είναι ένας μέσος μισθός δηλαδή των. Αυτή παίρνει 2.200. Combien d'enfants vous avez à chaque classe et quel est votre salaire? Ouais. Alors, pour le nombre d'enfants, ça dépend, selon si c'est les villes, si c'est les banlieues, machin. On oscille, alors dans les villes, on peut aller jusqu'à 30, 32, après à la camp 24, 26. Voilà. Ce qui se passe aujourd'hui, c'est que les inspections ne respectent pas le nombre. Normalement, par exemple à la campagne, si on dépassait 28 élèves dans une classe, il fallait ouvrir une deuxième classe. Tout ce qui est ouverture de classe, le gouvernement, il y a une augmentation des fermetures de classes, donc indirectement une augmentation du nombre d'élèves dans les classes. Ça, c'est une chose. Ensuite... Στις πόλεις φτάνει στους 30-32, στην εξοχή φτάνει τους 28 μαθητές και αυτό που κανονικά ισχύει είναι ότι μετά από τους 28 μαθητές πρέπει να ανοίξεις καινούργια τάξη. Αλλά στο δημοτικό μιλάμε, έτσι. Ναι, στο δημοτικό, l'école primaire. Oui, école primaire. Αλλά αυτό που κάνει η κυβέρνηση τώρα είναι ότι κλείνει τάξεις. Επομένως, εμέσως, δεν δέχεται να είναι τώρα, εμέσως αυξάνει τον αριθμό των μαθητών. Et le salaire, je vais te montrer le tableau, parce que c'est public. Τους μισθούς θα σας δείξω τον πίνακα. De les échelons et le... Attends. Excuse.
excusez-moi. Hop. Καλά, περίπου καταληκτικό. À peu près. Bah, moi, je gagne 2200 euros après 23 ans de service. Με 23 χρόνια Με που 23 έχει, χρόνια, παίρνει τι- 2.200. Voilà. Τα παιδιά της παίρνουν πολύ περισσότερο που έχουν κάνει Et je suis. Με 28.100. Η Παντελίσσα, 28 ans, Ouais. elle travaille et il gagne 1150. 1100. Merde. Merde, σκατά. Mais attends, grille indiciaire. Oh là là, bon, ça fait un bruit. Bon, bref, moi je suis à l'échelon 10. Le maximum c'est échelon 11. Voilà. Des- Τελείωσε η εκδήλωση. Ναι, ναι. Πάντως έχετε πάρα πολύ δίκιο σε αυτό το οποίο πιστεύετε. Άλλωστε μην ξεχνάμε ότι όλες οι επαναστάσεις και Ναι, απλά έχουμε μια συνέντευξη τώρα. όλες οι κινητοποιήσεις ξεκινούν από τον ίδιο το λαό. Πάντα από τον. et- Σας χαιρετώ. Γεια χαρά. Alors attends, voilà, par exemple, voilà. En fait, ça c'est brut, hein. C'est pas. Donc ça 370 ça c'est deuxième degré. Ah, Il gagne plus. Ça, Στη c'est- δεύτερα Όχι, βάθμια 4.000. παίρνουν Ça c'est περισσότερο. deuxième degré, il gagne plus, mais Non. premier degré, professeur certifié. Attends, non merde. Ah, Αυτά ήταν μεικτά. attends. C'est le... Καθαρά. Voilà, ça c'est bien. FSU, c'est très bien. Ils sont très. Voilà, tu vas avoir la grille d'avancement, clac, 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 les cotisations. Il est où le. Voilà. Ça, des professeurs des écoles. Tu commences à 1430, d'accord. d'accord. Donc, un an après, tu passes à l'échelon 2, 1600, tac, tac, échelon 4, 5. Et là, c'est le nombre d'années entre échelons. Tu vois, 2 ans. Πόσα χρόνια ανάμεσα στα Voilà. κλιμάκια. Ναι, ναι. Du 3 au 4, c'est 2 ans et demi, etc. Échelon 10, je vais rester 4 ans, échelon 10. Là, c'est 2300. Alors, je gagne moins. Bon, je sais pas pourquoi, 2300. Υπάρχει δηλαδή ας πούμε η ακόλουτη Voilà. μισθολογική εξέλιξη, Voilà. απλά είναι πιο αργή αν δεν αξιολογηθείς. Voilà. Et Qui est- ensuite, une fois que tu as dépassé le 11, c'est hors classe. Voilà, et tu passes voilà, ça. Et tu peux finir. Moi, je ne connais pas, mais théoriquement, tu finis avec 3050. Με 3 εκατομμύρια. Mais je sais pas. Moi, 2050 moi, je καθαρά suis είναι à το 10. Moi, je suis à 10. maximum, καθαρά. Encore 4 ans. Dans 3 ans encore, je passe au 11. Je vais aller à 2492. Voilà. Ok. Πάμε λίγο να τελειώνουμε. Να κάνω μια τελευταία ερώτηση. Τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα διαπιστώνουμε μια έξαρση επιθέσεων μιας μικρής αλλά επίμονης μερίδας γονέων κατά βάση με ακροδεξιές πεποιθήσεις εναντίον εκπαιδευτικών, με μηνύσεις, με καταγγελίες κλπ. Έχουμε και τελευταία μια τέτοια περίπτωση με την καταγγελία εις βάρος μιας εκπαιδευτικού που έδειξε ένα φιλμ για ζητήματα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης στα παιδιά. Υπάρχει οργανωμένη ή αυθόρμητη παρέμβαση μερίδας γονέων επιθετική ενάντια στους εκπαιδευτικούς στη Γαλλία αντίστοιχη? Ici en Grèce, il y a un part de parents qui font d'attaques Pareil, oui. aux enseignants. Aux enseignants, toute la question. C'est à peu près, ce sont de la droite. Oui, oui, pareil. Un instant. Je t'en prie. Σε πάρω σε λίγο. Ils font des plaintes, ils font il y a beaucoup d'attaques. En ce jour, nous avions une enseignante qui a montré un film avec d'enfants qui était sur l'éducation sexuelle. On avait une grande attaque
Après, on a dit que ce film était dans une liste de films permis pour les enfants. Il y en a des choses Oui, pareilles. oui, oui, vraiment. Si tu, la montée réactionnaire est généralisée dans la société. Voilà. Elle se traduit par différents éléments, dont notamment vraiment une régression au niveau des parents d'élèves sur des, voilà, justement des valeurs, entre guillemets, très réactionnaires. Et nous, les enseignants et enseignantes, historiquement, on est associés à, voilà, à la liberté de penser, la liberté pédagogique, et récemment, notamment les professeurs d'université, ils sont attaqués d'islamo-gauchistes. Ça, c'est le grand truc, c'est les islamo-gauchistes, parce que justement, on défend les réfugiés, on défend les immigrés, et ça, c'est voilà, c'est un des... Les professeurs défendent Oui, bien sûr, bien sûr. Υπάρχουν γενικά. Et l'extrême droite, il y a fond de la comment on dit, qu'on veut rentrer de façon de l'entrisme. Hein. L'extrême droite fait de l'entrisme vraiment dans les organisations de parents d'élèves, avec des attaques précises dans la fachosphère pour des enseignants et des enseignantes. Oui. Λοιπόν, υπάρχουν αντιδραστικές διαθέσεις παντού τα τελευταία χρόνια και αυτό που υπάρχει είναι ότι γενικώς υπερασπίζονται τις αξίες της, καταλαβαίνεις αυτό, και πάνω σε αυτό, ας πούμε, όπως είναι αυτή τη κοπέλα, σε εμάς, και υπάρχουν, η ακροδεξιά κάνει εισοδισμό, ας πούμε, σε συλλόγους γονέων με τέτοια πράγματα και με τέτοιες θεωρίες, και υπάρχει και ένα καινούριο φρούτο τώρα, το οποίο λέγεται Ισλαμορωσιστές, Islamogauchiste. Oui, gauche, de gauche, le contraire de la droite en politique. Ισλαμοαριστεροί. Ισλαμοαριστεροί που επιτίθενται σε καθηγητές πανεπιστημίου, γιατί οι καθηγητές πανεπιστημίου υπερασπίζονται τους πρόσφυγες. Πώς λέγαμε εμείς στη Βουλγαρία, ας πούμε. Το αντίστοιχο. Ναι. Αυτά. Ωραία. Το νηπιαγωγείο είναι στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. L'école, comment on dit νηπιαγωγείο? Ηλικία 4 με 6 πες. L'école maternelle. Elle est obligatoire. Είναι υποχρεωτικό. C'est au même syndicat que vous? Oui, oui. Και στην Ελλάδα έτσι. Δηλαδή στην ΔΟΕ. Si, 2 years, yeah. Enfin, 2 years in the country, dans la rue, dans les petites écoles rurales. Sinon, en ville, c'est 3 ans. La loi, c'est 3 ans. Obligatoire à partir de 3 ans. Ouais. Αλλά στη μικρά χωριά και αυτά γίνεται στα 2 χρόνια. Μάλιστα. Ενδιαφέρον. Υπάρχει και βοηθός μέσα στις τάξεις. Τελευταίο. Βοηθός. Εκπαιδευτικός. Στη Σουηδία υπάρχει μέσα στις τάξεις, υπάρχει και βοηθός δασκάλου. Vous avez dans Γιατί έχει πολλά παιδιά γι' αυτό το ρωτάω. dans les classes, vous avez un assistant d'enseignant. Alors, en maternelle, on a des assistantes d'aide pour les petits, aller aux toilettes, υπάρχουν βοηθοί για να τα πηγαίνουν τα μικρά στην τουαλέτα. Théoriquement, une par classe, mais c'est pas vrai. Et c'est payé, pas éducation nationale, c'est payé par les municipalités. Και ένας θεωρητικά, αλλά μπορεί να μην υπάρχει κανένας και δεν πληρώνεται από το κράτος, πληρώνεται από την κοινότητα. Et ensuite, un élément dont je n'ai pas parlé, qui est très important aussi pour les difficultés quotidiennes des enseignants et des enseignantes, c'est toute la politique de ce qu'ils appellent l'école inclusive. D'accord ? De inclusion de ce qui est très bien. Dans la théorie, dans le papier, c'est super.
C'est l'inclusion dans les classes des enfants en situation de handicap. D'accord. Αυτό που δεν είπε και είναι σημαντικό, λέει ότι υπάρχει στη θεωρία και στα χαρτιά, και είναι σωστό αυτό στα χαρτιά και ωραίο, ότι υπάρχει η συμπερίληψη, ότι πρέπει το σχολείο να βοηθάει τη συμπερίληψη και είναι για τα ανάπηρα παιδιά αυτό. Αλλά... Et donc c'est très bien, c'est le droit à l'éducation, c'est super. Στο δημοτικό. Ναι. Donc derrière ça, c'est évidemment une mesure économique parce que les institutions médico-sociales où il y avait justement ces enfants, etc., ferment parce que ça coûte très cher. Voilà. Ça bascule sur l'école ordinaire, ce qui est très bien. Sauf qu'il faut qu'on ait plus de place. Et là, on a ce qu'ils appellent AESH, aide éducative dans enfants en situation de handicap. Voilà. Et du coup, c'est une aide humaine de quelqu'un qui va aider l'enfant handicapé à... Στην σχετική δασκαλία θα πει. Είπε ότι αυτό είναι πολύ ωραίο στη θεωρία, να υπάρχουν οι συμπερίληψη των παιδιών αυτών, αλλά συμβαίνει για οικονομικούς λόγους, γιατί κλείνει τις δομές που είχε για αυτά τα παιδιά και άρα τα πετάει μέσα στα δημόσια σχολεία και σου δίνει υποτίθεται έναν βοηθό εκπαίδευσης για τα ανάπηρα παιδιά. Et ça, l'assistant, il y en a. Alors, il y en a, donc il faut, si l'enfant il a la notification handicap, il va avoir droit, etc. Sauf que ces personnes-là qui viennent aider, elles n'ont pas de statut professionnel. En fait, c'est des contrats précaires qui gagnent moins du SMIC. Ce sont à 95% de femmes qui vont gagner mal, très très mal, pas de formation. On leur exige juste le bac. Et pourtant, le baccalauréat. Seulement avec le baccalauréat, on veut... Λοιπόν, αυτός ο βοηθός δεν έχει ούτε την εκπαίδευση για να το κάνει, ούτε παίρνει λεφτά. Είναι συμβασιούχοι και αυτοί του χειρίστου πληρωμένοι δηλαδή, και είναι και επίπεδου μπακαλωρεά η εκπαίδευση. Απολυτήριο λυκείου. Είναι ένα χρόνο στο σχολείο. Δεν υπολογίθηκε. Donc ça, c'est une des luttes syndicales, c'est exiger que ça devienne vraiment un métier, que ce soit qu'ils aient un statut de la fonction publique, avec une vraie formation, avec des vrais salaires, parce qu'en plus, c'est des contrats à durée déterminée. Ορισμένου χρόνου. Συμβόλαιο ορισμένου χρόνου. Είναι διεκδίκηση αυτή που έχουν γι' αυτό, να υπάρχει πράγματι αυτός ο βοηθός, αλλά να γίνει επάγγελμα. Και να είναι. Να πληρώνεται κανονικά, να προσλαμβάνεται κανονικά σαν δημόσιος υπάλληλος και να έχει όλα τα δικαιώματα και να μπορεί να δουλεύει έτσι. Αλλά τώρα είναι χάλια αυτή η κατάσταση. Parfois, les enseignantes se retrouvent dans une classe avec 25-26 élèves, dont 2 ou 3 autistes, enfin avec toute la complexité. Et ces enfants, ils ont leur place à l'école. C'est très bien qu'ils viennent à l'école. Et 3 adultes en plus dans la classe. Et tout ça, gérer la... Voilà, έχουν παιδιά με αυτισμό, ας πούμε, είναι 26-27 που είναι και 3 εκεί μέσα με αυτισμό και είναι... Είμαστε καλύτερα. Et avec toujours l'école inclusive, et c'est très bien, voilà, avec des phrases très jolies, mais après, il n'y a pas les moyens. Voilà, donc, et en même temps, si nous, on fait grève, on a, oulala, vous ne voulez pas les enfants, voilà, vous êtes méchante, vous ne voulez pas les enfants handicapés. Όταν κάνουν απεργίες και ζητάνε αυτό, τους λένε «Α, δεν θέλετε τα ανάπηρα παιδιά». Κατάλαβες, ο κοινωνικός αυτοματισμός. Τα ίδια ακούγονται παντού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχετε όλη την αλληλεγγύη μας, καλούς αγώνες. Le mail, oui, voilà, mail pour, je vous envoie le matériel, ouais, pardon. N-A-S. Βαϊνάς Παντελής. Παντελής. Ok. Vainas. Ouais, ok. Donc. Σας έμεινε
το διαλέτε.